konec. Ste uživali? Zelo. Ste se kopale? Kopale? Ogromno. Kak je bilo pa na festivalu? A ste uživali tukaj? Ja. Bilo fajn? Ja, fajn. Papala v redu? Papala v redu, pančkala v redu. Pančkala v redu, kopala? Ja, kaj vi ste bil na koncertu? Jaz sem bil, ja. Včeraj. Do konca? Do konca. To je bilo do? Kaj? Do kolikih? Do 2? Tudi malo pred drugo se. Mi pa sta uživala tam dole? Pa nismo, tak smo bila do njih 11. A ste hla hitro spat? Ja, šla smo pogod, pa smo že tu bili malo. Aha. Pa smo šla na sladoled, pa na Aperol. Pa smo pa na festivalu, malo počaka po pogod. Super. Kak se vama je hrana zdela v hotelu? Tu, vred. Kaj ste hotela reči? Da sva prvič iz Štajerskem valem. In? V redu? Vam je všeč? V redu. Hotel? V redu. V redu. Hrana? Hrana zelo dobra. Ajme šta te volim, ajme šta je lipo, ti si moje čudo, zaljubljen sam slipo. Ajme šta te ljubim, ajme šta te želim, kaj nikad do sad, tebi se veselim. Ajde sad mi reci, čega te je strah, desila se ljubav, otvorio raj. Ajde sad mi reci, ako to je loše, šta je onda dobro, pomozi nam Bože. Vidiš da su dvije ruke kao jedna, uzburkane oči kao morska pjena, desilo se čudo, otvorio raj. Samo se prepusti, zaboravi strah. Ajme šta te volim, ajme šta je lipo, ti si moje čudo, zaljubljen sam slipo. Ajme šta te ljubim, ajme šta te želim, kaj nikad do sad, tebi se veselim. Ajde sad mi reci, čega te je strah, desila se ljubav, otvorio raj. Ajde sad mi reci, šta tu ima loše, otvorenih srca, šta nam biti može. Plešu tvoje usne sa mnom kao jedne, sklopile se ruke, stopile se sjene, desilo se čudo, otvorio raj. Samo se prepusti, zaboravi strah. Ajme šta te volim, ajme šta je lipo, ti si moje čudo, zaljubljen sam slipo. Ajme šta te ljubim, ajme šta te želim, kaj nikad do sad, tebi se veselim. Ajme šta te volim, ajme šta je lipo, ti si moje čudo, zaljubljen sam slipo. Ajme šta te volim, ajme šta je lipo, nikad do sad. Lipo, lipo mi je tu, lipo mi je tu na tvome ramenu. Lipo, lipo mi je tu, lipo mi je tu na tvome ramenu, u tome plamenu. Lipo mi je tu, lipo, lipo mi je tu na tvome ramenu, u tome
plameni.